Сәлем, достар. Мен Мұхаммеджан. Айша. Достар, бүгін Айша екеуі мұсылман болуға барамыз. Оның атын және не істеу керекін Айшаның каналынан көруге болады. Менің видеомның басын көріңіздер. Себебі ол жерде біз Мұхаммеджан екеуіміз түс және фигура яғни пішінді таңдадық. Бұрын Мұхаммеджанды бастам. Бізде 4-1-3, 3-1-3 домалық. Үшеуі екі рет қайталанды. То есть тоже алты. Төрт бұрыш Мұхаммеджанда, төрт бұрыш оранжевый. Уже бір нәрсе менің ойымда бар. Енді келесі мен таңдаймын. Төрт бұрыш. Төрт бұрыш розовый. Мен өзі бір нәрсе білемін, Мұхаммеджан да біледі бір нәрсе. Себеп, именно сол үшін Мұхаммеджан өте қатты алғысы келген. Мұхаммеджанда қандай? Оранжевый және төрт бұрыш. Ал менде розовый және төрт бұрыш. Қазір біз Мұхаммеджан екеуміз магнумға барып, өзіміздің түсімізге және пішінімізге заттарды алып аламыз. Және кімде көбірек зат болады? Сол жерге. Біз видеомыз розовый, біз видеомыз басты. Достар, мен самокатпен магнумға келетірмін. Қазір Айша екеуміз сол жақта өзіміз жүретін. Достар, енді менде оранжевый төрт бұрыш. Так, мияқты не бар екен? Мияқты тофиби бар екен. Уже достар бір зат болды. Достар, мынау не? Риттер спорт талатын болым. Уже екі зат мен Айша ұжатым ау. Надеюсь, достар мен жеңем и Мұхаммеджан жеңіліп қалады. Аналады ма? Ладно, давай санай берекші. Үш сәт. Келесі. Оранжевый. Мұхаммеджан. Тауып көрін дөзім, білмеймін, айттайым. Сен жеңгенді қаламайын ба шеті? Оранжевый шоколад. Тағы да шоколадта бар шығар. Тек сар ғой. Оранжевый ғой. Ванау. Мамба. Бамба. Тоже. Уже еще из этого там что-то как-то. Куб. Белоснежка? Не, у вас еще пакли, но? Я вам. А, я узнала. Ладно, салат. Да, оранжевый цвет. Пап, не конечно уже вообще-то. Ладно, Энда. Все, давай кеттік Мұхаммеджан. Скоро уже магазин жабылайын деп отыр, біз жүрміз әлі. Все, давай жүр, тез Мұхаммеджанға оранжевый заттар тауып көрейік. Мынанда бигбон. Бигбон. Тағы бар ма? Мынандай бар екен, достар. Және де мынандай бар екен тағы. Мынандай тағы. Мен екеу бар, мынандай. А, иә, бірдей екен. Мынандай. Болды ма? Мынандайлар, а, олар қызыл ғой. Достар, мен жалғап күрдім келді, бірақ қазір жабылып қалады барындар деді. Ұрсып, кеттірді. Сол үшін қазір сағат 11-лер болып отыр, біз бәрі видео түсіріп жүрміз. Сол үшін бізді қуып жіберді. Қазір үйге барып, кім жеңді, соны анықтайтын боламыз. Ну, уже біліп тұрсыздар ғой, кім жеңгенін? Мен, конечно. Ой. Ой. Уже қараңыздар, 11 болды. Бірақ адамдар әлі жүр. Ой. Вот, сіздер үшін видео түсіріп 11-лерде, бірақ бізді қуып жіберді Мұхаммеджандікін. Дұрыстап аяқтамай қалдық. Мұхаммеджан жолдан осындай хот-дог жегісі келді. Сол үшін Мұхаммеджанға хот-дог алып беремін. Қарасаң, магазин жабылмады. Магазин жабылған жоқ, бірақ магнум жабылып қалғандықтан Мұхаммеджан видеосын дұрыстап түсіре алмадық. Обжор әбден. Достар, мен сіздерге сағат 11-де магнумға бардым.
сіздер сол үшін маған лайк, подписка, комментария басыңыздаршы. Достар, мен сіздер үшін сарасы айтып отырмын. Бізді шығарып жіберді даже мадридтен бір амқамша видеосын аяқтай алмай қалдық. Кетіңдер, кетіңдер деп. Иә, заттарыңды ала алмай қаласыңдар деп айттым. Достар, блин. Уже үйге келдік, достар. Сағат 11-де біз первый осылай келе жатырмыз. Мұхамеджанның қолында әлі жетіп кірмеген ол. Достар, бізді қолдаңыздар. Біз үйге келдік, қатты шаршап кеттік. Магнумна 11-ден шықтық. Қазір ровно сағат 11 болды. Шын айтамыз, ровно 11 болды. Сол үшін, достар, сіздерден біз қолдау күтеміз, себебі бізге бұл өте қиын болды, иә? Менде актив аз болға тұрғыз. Сол үшін, сіздер маған поддержка беріңіздерші. Біз сендер үшін, тек қана сіздер үшін, біз Магнумға бардық 11-де. Және де, достар, бүгінгі болған қызықты айтып берейік, сол Магнумда. Біз нормальный күшті видео түсіріп келе жаттық, және де ойладық, бір, наверное, бір 5-10 минуттан кейін уже Мұхамеджан заттарды бітетін шығар, сол үшін именно Магнумда сол видеомызды аяқтаймыз деп ойлаған біз. Бірақ не так та было. Охранник бізді қуып жүрді. В прямом смысле. Болдырма, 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 тез-тез болдыр, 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 болдырма, болдырма, ал болдырма. Не деп жүрсің? Үш екеуіне. Жоқ, біз не заборен. Біз, короче, жүрміз, айтады. Екеулерің не деп жүрсіңдер? Тауып берейін, әкеп, не айтасыңдар? Не деп жүр, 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 жүр. Еще артымыздан жүрмейді оға, біз деген... Жүреді оға, бұрын. Ой, то есть артымыздан жүреді. Артымыздан қалмайды, біз деген жүрміз. Блин, тезде алтысап, барлығына қасыға бару керек еді, тез-тез-тез деп жүрміз, да? Но анау охранник видео түсірген есек, артымыздан қалмайды. Ал біз прям қатты шошып кеттік, бізді тағы да қуып жүреді ма деп. Сол үшін қатты сасқалақтап қалдық. Негізі бүгінгі күн мынандай болды, бүгінгі видеомыз. Бірақ Мұхамеджан жеңілді. Лапша, достар, менде 111 болды. Айшаны 111? 0. Менің каналымда көріңіздер, достар, менің заттарым 17 тал зат болды. 17 Мұхамеджан. 16. Мен санадым, видеоға даже көрсеттім. Менде 17, Мұхамеджан неше? 13. 12. Өтірік. Өтірік айтып отырған. Қазір санай жоқ. Менде бірінші кілді. Өтірік айтып отыр, достар. Өтірік. 11-12 затқана болды. Даже оны... Мен 11-де оқыдым, бірақ ол дұрыс емес, тағы да 2 басқа затқа бар екен. Өтірік, сіз күліп отыр, қарандар. Енді вообще күліп отыр. Сол үшін, достар, по-любому даже 13 болса да. Мен жеңдім. Мен жеңдім, себебі менде 17 зат. 16. Мұхамеджанда 11 зат. 16. Сол үшін, достар, мен примерно Мұхамеджаннан 5-6 затқа примерно көбірек болып тұрмын. Негізі Мұхамеджан ойлап тұр, то что нечестно, то что менде розовый 4 бұрыш, ал Мұхамеджанда оранжевый 4 бұрыш. Жоқ, вообще 4 бұрыш деп, екеумізде де 4 бұрыш болғанына ренжіп тұр. Бірақ, достар, мен оны специально сіздерге, мен оны специально солай істедім, себебі 4 бұрыш, 3 бұрыш домалақты мен 2-2 рет істедім. Сіздерге көрсеттім даже. Фортунада менің каналымнан басын қарап кетіңіздер. Сол кезде мен сіздерге көрсеттім. Міндетті түрде қарап кетіңіздер. Сол жерде 2 тал, 4 бұрыш сол 2 тал, 2 тал домалақ, 2 тал 3 бұрыш болды. Барлығы 2 тал. Мен специально сол үшін, 6 тал болу үшін специально сөйттім, да? Чтобы екеумізде может быть бірдей болып қалса, ну ладно дедік. Себебі 4 бұрыш ол ең күшті болып тұрам. 4 бұрыш ең андай идеальный фигура ғой, себебі одан бүкілі табылады. Чипсы, мороженое, бүкілі. Мороженое? Мороженое сырты не ғой? Іші болды. Іші үш бұрыш, но ничего, потому что сырты ғана бізде болу керек болды. Мұхамеджан, короче, бізде жеңілді. Жеңді? Жеңілді. Мен жеңдім. Сол үшін міндетті түрде, достар, комментарияға жазыңыздар, сіздер кімді видеоның басында қолдадыңыздар, және де вообще кім жеңді. Біз енді осымен видеомызды аяқтаймыз. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Лайк, комментарий, подписка, колокольчик басыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Айша. Мен Мұхамеджан. Және мен Айша. Осымен біздің видеомыз аяқталды.
аяқталды. Аяқталды. Қош сау болыңыздар.